How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder again. She was checking up on me. In the queue, she was screaming in my ear. You would think that she know me. Yes, I don't touch you. Jeg skal kun lige op på hænder. She got me feeling like she's ready to go. So I got up and followed her to the floor. Jeps, der er havlet. Fedt. Så nu skal vi prøve at gå på det. Og vi har affaldssække med. Fordi der må ikke komme på trampolin. Så lad os prøve. Håber du ser ud i kanterne. Ja. Ja, det er sådan, det er nærmest ligesom sådan knaldperler, eller sådan noget, du går på. Pas på, de ikke springer. Shit! Fuck! Nu har vi faktisk hoppet på trampolin i regn og havl og sne. Så yep! Har du fået våde fingre? Okay, ikke sjovt mere. Nu er det bare ind. Og have noget varmt på vores fødder. Vi ses!